Nefis Lezzeti Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şu biber turşusunun tarifini vereceğim. Görmüş olduğunuz sarı kelhibar gibi rengiyle hazırlanan biber turşusunu yapacağız. Üstelik de domates rendeleme, domates ile birlikte hazırlayacağız. Turşumu ben kuralı bir hafta oldu. Bir hafta önce hazırladım ve sizlere tabağıma çıkardım. Gördüğünüz gibi süper bir rengi var. Bu turşu nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte öğrenelim. İlk önce biberlerimizi toplamakla turşumuza başlayacağız. Bahçemize girdik. Taze dalından çıtır çıtır kopardığımız biberlerden turşumuzu hazırlayacağız. Biliyorsunuz benim bahçemde kendi ekmiş olduğum biberlerim var. Hiçbir şekilde ilaç kullanmadım. Doğal, kendi kendine yetişen, hiçbir ilaç kullanılmadan yetişen biberlerim var. Gördüğünüz gibi biberlerimizi topluyorum. İşte bu kadar biber topladım. Ne kadar topladım? Ben bunu çektim. Toplamda 1,5 kilo biber toplamışım. 1,5 kilo biberden hazırlayacağım. Burada da domateslerim var. Domateslerim henüz olmadı. Onları tabii ki de pazardan aldım. 1,5 kilo da domatesim var. 1,5 kilo domates, 1,5 kilo biber. Ölçümüz bu arkadaşlar. İlk aşamada ne yapacağız? Domateslerimizi rendelemekle turşumuza başlıyoruz. Tabii ki de yıkadık daha önceden. Hemen şöyle uç kısımlarını domateslerin kesiyorum. Rendede rendeleyeceğim. Tabii ki rendelemek zor gelen arkadaşlar mutfak robotunda da parçalayıcıda da parçalayabilir. Ben şimdi rendeliyorum şöyle. Az oldukları için robotu hazırlamak zor geldi. Ben de bu şekilde kendim yapayım dedim. Evet. Gördüğünüz gibi domatesleri güzelce rendeledik. İlk önce domatesin sosunu hazırlamamız lazım ki domateste olan asit çıksın beklerken. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı kaya tuzu döküyorum. 1 yemek kaşığı şeker. 1,5 su bardağı da sirke. Bakın ölçüler birebirdir. Lütfen dikkat edin ve takip edin. 1,5 su bardağı sirke döktük. Şöyle karıştırıyoruz. Bakın şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bu sosu hazırladık ya, domates sosunu. Bunu biraz biberler hazır olana kadar şöyle kenarda bekleteceğiz. Ve domatesin asidi yavaş yavaş biraz çıksın. Hani turşumuz bidonun içinde foşurdamasın. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi sıra geldi biberleri hazırlamaya. Dediğim gibi 1,5 kilo biberim var. Biberlerim burada. Şimdi biberlerimi bol suda yıkadım. Evet. Bol suda yıkadık ve biberleri doğrama aşamasına geçiyoruz. Buraya kadar videomu takip ettiyseniz abone olmayanlar kanalıma abone olabilir. Bildirimleri açmayanlar da bildirimleri açsın ki tariflerimden haberdar olsun. Bu yılın ilk biber turşusunu yapıyoruz. Şöyle saplarını kesiyorum biberlerin. Bakın çentik açıyorum ki turşu suyunu içine alsın. Her yeri eşit şekilde turşu olsun. Bu turşuyu yaparsanız arkadaşlar, şimdi benim gibi erken yaparsanız bir haftada olacaktır. Bir hafta sonra yenme aşamasına gelecektir. Tabii ki buzdolabına koymadan dışarıda. Eğer buzdolabına koyarsanız 15 gün süre sürer ve 15 gün içinde olur. Daha sonra açıp yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Kış için yapacaksanız biraz daha bekleyin derim. Eylül ayında ne derler? Eylül ayı turşu ayı. Eylül ayında yapabilirsiniz. Çünkü aşırı sıcak havalar. Biberlerimizi hazırladık. Çentik atarak hazırladık. Şimdi sarımsaklarımıza sıra geldi. 2 baş sarımsak soymaya başladım. Şöyle bir soyalım bakalım. Gözümüze az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Çünkü sarımsaklı turşu çok güzel olur. Bir de bu turşular çok sağlıklı turşular. Sizlere verdiğim turşular aşırı derecede sağlıklıdır. Hiçbir şekilde bunlardan yediğiniz zaman hasta olmazsınız. İçlerinde bol bol probiyotik üretirler. Evet, sarımsakları soydum. Kabuklarını 2 tane yetmedi gözüme. 3.'yü de soydum. 3 baş sarımsak ve doğradım onları. Haberiniz olsun.
Şimdi bidonumuza kurmaya başlıyorum. Bu bidon turşu bidonu 3 kiloluk bir turşu bidonudur. Hiç merak etmeyin, plastik falan değen olursaydı hiç sorun yok. Hiçbir şekilde bunlar özel hazırlanmış turşu bidonlarıdır. Tabii ki de cam kavanoza da koyabilirsiniz. Ama bu turşu bidonlar özel hazırlanmış turşu bidonlarıdır. İçlerine doğramış olduğum biberleri güzelce dolduruyorum. Sarımsakları da arada aralarına bırakıyorum. Bakın, yani dolmazsa ya da fazla gelirse şöyle vurdurabilirsiniz. Dolmazsa da birkaç biber daha ilave edebilirsiniz. Bakın bu şekilde yaparsanız zaten yerleşecektir. Şöyle alalım. Biberlerimizi doldurduk. Bakın bidonumuz tamam, iyi geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine şu kalan sarımsakları da ilave edelim. Dediğim gibi aralarına atacaksınız. Kalan olursa da şöyle üzerine atın. Kalmazsa da hiç gerek yok. Domates sosumuzu hazırladık. Biberleri yapılırken, hani doğranırken bunun da bayağı bir asidi çıktı. Şimdi üzerine biberlerin domates sosunu döküyoruz. Şöyle kaşık ile kenarlarından bastıralım ki yerleşsin. Her yerine eşit dağılsın. Gerçi karıştıracağız. Zaten dağılacak da. Şöyle karışıkla bastırırsanız hani güzel yerleşir, taşma yapmaz. Bakın. Tamamen hepsini döküyoruz. 1,5 kilo domatesi rendelemiştik. Döküyoruz. Kaşık ile de güzelce yerleştiriyoruz. Hiç kalmayana kadar tamamını döküyoruz. Bu turşu çok değişik ve çok lezzetli. Üstelik de oldukça da sağlıklı. Evet. Bakın güzelce yerleştirdik. Üzerine domatesi koyduk. Suyu da tabii ki de aşağıya indi. Bakın dolmadı. Araları kuru kaldı. Haliyle böyle bırakmayacağız. Şimdi üzerine biberlerimize tuz koymamıştık. Sadece domatesimize koymuştuk ve biberler içinde 1,5 yemek kaşığı tuz yine ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı da domateslere koymuştuk. Toplamda 3,5 yemek kaşığı kaya tuzu koymuş olduk arkadaşlar. Şimdi üzerine su dolduruyoruz. Hiçbir hani boş kuru yeri kalmayana kadar suyu döküyoruz. Şöyle yavaş yavaş alt kısımlarına insin. Bakın şöyle bir bıçak yardımıyla da yardım edebilirsiniz. Suyun güzel inmesi için, çabuk inmesi için içine. Dolduruyoruz. Bu şekilde doldurduktan sonra 2 saat kapağını kapatmayın. Domatesin asidi 2 saat şöyle bir çıksın dışarı. Turşumuz kabarma yapmasın daha sonra. Tekrar kapağını şöyle kapatıyoruz. Bakın sıkı sıkı, bakın hava almayacak bir şekilde kapağını güzel kapatın ve daha sonra açmayın kapağını. Bu şekilde dışarıda bekletirseniz havalar aşırı derecede sıcak, bir haftada olacaktır. Buzdolabında 15 gün sürer olması. Kış için yapacaksanız şu anda havalar çok sıcak olduğu için dolapta bekletmeniz gerekecek. Erken Eylül ayında bu turşuyu yapabilirsiniz. Karanlık bir ortamda da kış için saklayabilirsiniz. Açılana kadar da hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Evet, ben sizlere şimdi hazırladım ve daha sonra da olmuş aşamasını da göstereceğim. Şu anda turşumuz hazır. Bu şekilde bekleteceğim. Turşu olduğu zaman açıp sizlere göstereceğim. Aynı videonun devamında bakın şimdi turşumuzu bir hafta bekledim ve bir hafta oldu benim turşum. Şöyle açalım kapağını. Mis gibi, bakın inanın turşu kokusu nasıl mis gibi yayıldı. Bunu hemen yiyeceğiz tabii ki de. Kışa bu açıldık ayrı saklanmaz. Tabağımıza çıkarıyoruz. Harika bir turşu tarifi verdim arkadaşlar sizlere. Bu turşuyu yapın. Kışlık yapın. Tabii biz video çekicileri, video çekenleri, içerik üreticileri biraz erken çekeriz videolarımızı ki herkes görsün, yayılsın videolarımız zamanına kadar. Bakın tabağıma şöyle bol bol koydum. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu turşuyu yapar hazırlarsınız.
hazırlarsınız ve kışın bol bol tüketirsiniz. Hastalıklara da yakalanmazsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın.